Ba wa'omasi, u'owai ndra ama ina ba talifusö ma'afefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö, ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Si tobali angerenuada ma'ökhö andre, si no mufa'anö ba mbuku Angerenua Wasiat, tehalö ia moroi ba zura Halöŵö Zinenge faza 8, ngawa 18 irugi 24. Ba si tobali tuho nibasoda, tehalö ia moroi ba Halöŵö Zinenge faza 8, ngawa 18. Imane taroma li Lowalangi. Ba me i'ila Simoni, tebe'e Geheha, na latufa ira tanö sinenge ba la'ohe khöra gana'a. Ira talifusö ni'omasi'ö, Simoni sebua elemu no tobali solo'ö Keriso. Folo'önia Keriso andrö tenga sa saoha ba dödö. Moguna famalalini era'era soroi ba dödö. Simoni tola si tobali famahaö khöda. Ba mböröta ya'ia andre nizuno-zuno, ba nifosumange niha sato. Hana, me so khönia wa'abölö nösi gulidanö, ma fakelemusa. Tola manö ifalua ngawalö hadia ia zomasi dödönia. Ba hiza ira ama ina ba talifusö, taya sa wa'abölö gelemu Simoni andrö, föna Wilifo, sangombakha turia Lowalangi andrö ba döi Yesu Keriso. Simoni andrö lö'ö sa safönu mamohouni ia. Si mane era'erania föna me so ia ba gaolo mahorö andrö. Me i'ila Fetero ba Filifo mamadöhö fökhö si fao fanufahögö, omasi Simoni wangokhögö fa'abölö andrö. Irege isofu, hauga samböli na mu'okhögö ia. Fanguma'önia na no mu'okhögö wa'abölö andrö, ba mu'oguna'ö buala Lowalangi andrö ba wangalui hare. Ba lö sa faudu ba dödö Fetero era'era dödö Simoni andrö. Me molo'ö Fetero, noa sa amaedola fango'aya ba fangosiwawöi. Buala Geheha andrö lö böli, me si otarai wa'abölö Lowalangi. Ira talifusö ni'omasi'ö, ato sa zangotahögö ba samalua amuata Simoni sebua elemu andre. Fo'ana'a, kuaso, fetaro, töi sebua, da'ö ni'osia'aigö ba wangalui awö ba wangokhögö ya'ia. Irege tola labali'ö dela wangokhögö buala Lowalangi andrö dali wa'ania. Buala Lowalangi andrö ya'ia taroma li fa'atuatua, taroma li fangaboto ba dödö, ba famati khö zokhö. Yaduhu. Si manö gangerenuada, böi olifu like, komen, subscribe, ba tabagisi khö ndra talifusöda bö'ö. Ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.